Miira läks täna esimesse klassi, nii et tegelikult ta päris nii pikk ei ole. Esimese klassi laps on umbes sama pikk nagu Rula on seal praegu istudes. Ja me oleme siin halva nähtavusega koha peal ja me kontrollimegi, et kuidas näeme meie liiklust siit ülevalt poolt täiskasvanu silme läbi ja kuidas Rula näeb seda siis läbi esimese klassi silme läbi. Ja et ülesanne Rulale raskem oleks, siis Miira mängib ka ühtlasi vihmameistrit, nii et palun Miira. Kõigepealt siis kontrollime, kas me näeme sealt poolt tulevat autot. Vaatame, kas seda autot näeme, mis on bussi taga. Ma annan siis käega märku, kui tekib nii. Näen. Buss on sealt tähtaval. Ja nüüd, Miira, palun vaatame, kas me näeme ka kuskil karu. Ah, näed, karu on seal samas. Nii, karu on nähtaval. Karu on kenasti nähtaval meil ja vaatame siis, millal me märkame pöörde peal tulevat õhupallidega autot. Nii. Meie seisame ja tahame otse üle tee minna ja me märkame siis autot. Samal hetkel. Ah, näed, auto on märgatud. Mina ei näe, mina ei näe. Sina ei näe midagi veel, jah? Meie näeme kenasti siit ülevalt autot. Kas tal on õhupallid küljes? Autol on õhupallid küljes, jah? Sa ei näe ikka midagi või? Ei. Ah, nüüd näen jah silmanurgast. Nägid, jah? Jah. Aha, tõstas käsi. Nii, katse on lõpetatud. Mina ja Miira olime siis, vaatasime seda lugu ülevalt täiskasvanu vaatevinkli pealt. Ja meie jaoks oli kõik korras ju. Meie nägime õhupallidega autot, me nägime karu ja me nägime autot, mis tuli siit selja külje pealt ka. Aga Rula, kuidas sinu jaoks oli? Sina olid siis praegu meil esimese klassi laps. Ja. Ei no, kuna mul oli kapuuts peas, mis juba omakorda varjab seda vaate välja. Ja ma tegelesin põhiosas ikkagi sellega, et ma märjaks ei saaks. Et see, kui vihma sajab, et siis väga neid niimoodi küljepöördeid teha ei taha. Ja nii palju, kui ma neid tegin, siis ma märkasin neid ikkagi oluliselt hiljem kui teie. Neid kõiki neid autosid ja neid inimesi. Aga Miira, kuidas see sinul päris liikluses on? Kuidas sina üle tee tavaliselt lähed? Ma lähen niiviisi, et seisan ja siis, kui suured inimesed lähevad üle tee, siis lähen mina ka. Aha, väga õige, aga mis riided sa tavaliselt pead selga panema, et autojuhid siin paremini näeksid? Heledad. Heledad riided, väga õige. Miira, turvalist kooliteed sulle ja mine siis alati ettevaatlikult üle tee.